Welcome back to the Shushamana Cameras, guys. Before I go to Banjo, actually, I think madali soka kamena kugwa kwa pili kwa winari yese. Ngakai uti madalaina mvula yovuta kwambiri. Babe wali mvula wali matope. Anyway, tibempe kuti amenewo akhale muchitetezo komanso mvula yake khale yabwino yopanda mavuto ena ndiyana. So leo tikambene nkhani ziwiri. Nkhani ziwiri, nkhani ya ku Iran komanso nkhani ya ku China and Taiwan. Imene ndithu ambiri akhala ndithu akuyankhula kuti kodi izokhala bwanji. Yes, tavala jacket ena ake in comment section atuza kuti atika nakhala pafupi ena akatisokera jacket. Tasokani tikupasa na address kena kumtumize jacket imene tizaivale pampano komanso tizaku actually I really appreciate, even wish your kayo. It means a lot. Kongo banga wish kokako, it means a lot. Kuti yes, thank you so much for that. So then tikambe zokhuzana ndi ku Iran kuli mademo. Awubanga ma demonstrations. For sendukumati, why? Mukuzwa kaleni kuti anthu amakhala ndi chifukwa chopangira mademo. Right? Koma nkatika mwazi mademo mucha mazakhaso zinaso. Kumano chifukwa chinjeni pamakhala chimodzi. Why anthu akupanga mademo? So, anthu akupanga mademo ku dziko la Iran chifukwa cha ndalama yawo yagwa. Devaluation against the dollar. Ndalama yawo Irani yagwa. Zimene sopano zapangitsa kuti anthu zinthu sopano zingofika mukwera kuti. Mukudzowa kaleno ma Americans akakhala kuti ali against inuyo. Basi inflation imakhala kuti ndechida chawo. Right? Chimakhala chida chawo ndithu. So pali mavuto economic crisis. Imene ndithu mukapanga check mukawerenga ma articles akunena kuti ma shop owners anoage ma shop ndamene atuluka sopano nkuyamba mademo kuti akula kuti apa pano ndalamayi sili bwino. So Iran nakuti it's fine, ife tikudziwa zimene zozo and yes tiyena kuti tizikonze. So mkatikati mwa mademo mucha mwapeza kuti imene yese makhala opportunity mwakamaka kumbali yokuza ndi ma-Israel nthu amazikonda zimene zikwambiri, and mpaka even Netanyahu amakhala ndi special time yowauza anthu akukirani kuti we are with you, tili ndi inuyo ndithu pangani mademo chosane boma limenelo. Makuti zimene zithu amapanga achina Netanyahu ndipo amalipira ma activists kwalipira ndata tamapangani kwambiri. Koma at the end of the day so mademo akangotha ma activists intelligence yaku Iran imadziwa kuti wakutolipidwa. So what happens after anthu aja amagwidwa ndeke nako amasowa chifukwa iwo policy yawo ndi imodzi. Iran kukalowa spy kaya wamoyo kaya wakufa, at the end of the day zasala zake amayenera kuti amamupha. So is also pakadali pano ndi zimene zalowa ku Iran pamene iwo akupanga protest pankhani yokhuzana ndi za devaluation, economic crisis. Palowanso sopano ma-Israeli alowanso sopano ndikumauza anthu ena kuti tiyeni tapangani mademo ndithu boma limenelo ndithu lichoke. So izozo ndi zimene ndithu zilili. Ena ake ndithu amatha kuyankhula, ena amatha kufunsa kuti why Netanyahu ngati kuli munthu amene safuna mtendere ndi Netanyahu amangofuna nkhondo basi. So ena nkumafunsa kuti kodi zimene zinthu mukuzitenga kuti. Okay, pano ndikupasani kaye kavika clip kochepa kukhabula sakafufute ka Jeffrey Sachs ndi American economist. Mkulu ameneyo ndi ophunzira kwambiri komanso ndi mphunzitsiso pa Columbia University. And amapanga analyze economy and ndi munthu wamkulu ali pa high rank. Iniyo mumufufuza mulemba dzinalo Jeffrey Sachs. Ndi muone kuti
iyeyo anayankhula chani pa nkhani yokhuzana ndi Israel. Komanso chachikulu ndi Mmeleka komanso ndi Jew, ndi Myuda. Sikuti wangokhala kuti basi Mmeleka koma ndi Myudayo, ndi Myudayo. Iye ndi Myuda ndithu, American Jew. Iyeyo akukamba nkhani yokhuzana ndi Netanyahu. Akuti Israel ndimene basi ikungofuna nkhondo basi, ikungofuna nkhondo. Ndipo iyeyo like America like zawozo zinaphatikizana ndoko America then zonse pamodzi ndakumapangira zinthu zolimodzi koma Israel ndimene iba number 1 kufuna kusokoneza nkhondo basi. Everybody wants peace except Israel. Israel is pushing for war with Iran. I have no sympathy for Israel's policies at all. As an American Jew, I find them disgusting because they have prevented peace. The so-called neocons, who are also the so-called Zionist part of the U.S. government, produced a document that called for 7 wars in the Middle East in 5 years after 2001. And those 7 wars were to take out Israel's enemies. And those 7 wars were Lebanon, Syria, Iraq, Somalia, Libya, Sudan, and Iran. And there have been 6 of those wars fought on Israel's behalf. All right, so amene ndithu ndi Jeffrey Sachs. Mumpanga Google mumuona and muyang'ananso kuti amakhale ma lectures ambiri amayankhula kwambiri and amaonikira zina ndi zina. So imene ndithu ipite tiyeni tiloweso pano kunkhani kuza ndi China komanso Taiwan. China yazungulira Taiwan ndi ndege zokwana 120 maripota akutero, komanso masitima ammadzi ndekuti 28, komanso ndi zida zoopsa kwambiri zimene dziko lonse alizungulira. Taiwan ili ndi anthu 22 million. So puso ndikumati chifani China yopanga yazungulira Taiwan pamene pakhala nkhani. Why? Chifukwa chicho simakhala ndi reason. Why? Choyambirira ma China amanena kuti Taiwan ndi yawo. Tikanekera mu history muli monse zinakhaliramo koma amati Taiwan belongs to them. Right? Ndipo Taiwan sikuti ngakhale mwa independent. So zapeza kuona kuti nthawi yonse zimene zimatchulidwa zimanenedwa koma no why now? Okay, pamene papane pali nkhani. Taiwan yagula zida kuchoka kwa America. Business yagula zida za 11.1 billion US dollars. So 11.1 billion US dollars. Trump wakatamuka. Imagine Trump wakatamuka mbili. Trump wakatamuka zida 11.1 billion US dollars agula zida kuchoka kwa America. China kuvuza iwe ndikamwana kamunkhwapa. Iweyo ndiwe soli independent yayi. Iwe ndi nthaka yathu mukudziwa kale. Iweyo ukagula zida zimene zizi for what? Ufuna umenyane nkhondo ndi ndani? Iwe uoneka zoti ukudzimva sopano, ukhala ndi external influence, ukhala ndi sopano anthu nakakunja akumaku like ukuona ngati kuti basi watasete. Lero uzonofuna kubwesera adani ndithu. Ma Americans wanadani athu ndokufuna kubwesera mu khonde mwathu kuti chikhale chani. So the same strategy titakunena kuti ma Americans minaso anafila the same pamene Venezuela imeli mkhonde mwa America nayo imagani inali ndi like indi maubale Irani, China, Russia kuwapanga zawo zomeneko. Nakuwuzani kaya kuti China Russia inatumiza ntho zida olondege inali konko mkudziwa. So actually America imakamba komano muzinthu zina imakamba. America imakamba zoti inu mukhani mobile ndi China chanchani anakambaso even spokesperson wa Trump White House kucha anakamba anachoza China anachoza Russia chabwino ndiye anaizungulira. So the same thing zimene iwo anaipanga Venezuela
chabo kuti iwo bizophatira nonso ndi kubasa mafuta koma awa tsopano akuyipanga tsopano Taiwan kuti Taiwan iweru usaona ngati iwe watasa kwambiri so ife zimenezo singapanga so kumene kuku okay it's like military drills nde akumatheka sinthu kumaphulitsa right ngati muna kopyeza uko mina khanga rapanga ma exercise bankufuso ndikumate kuti a Trump atipo chani bankhani mene a Trump tu anena kuti atafusa ndi tulangani kuti akulo zaku Taiwan mukuzoza kuti Taiwan azungulidwa uku nangasi pali treaty pali pangano pala agreement anasainana kuti Taiwan izipanga deal ndi America ikazango panga attack Taiwan ndi kuti America izalowelera koma situ zito koleza kwa kuzakhala kontinent wanje kuzakhala kwa mawu kuzakhala kwa zida kuzakhala kwa rani so apa zakhala ngati anafusa kuti muzozo tiliyo Taiwan ayipanga izungulira uko a Trump anena kuti akuti China ndi friend wabwe ndi ubala wabwe ndi China kwambiri China ndi friend ndithu koma izozo China sina nduzi China sina nduzi zimenezo komaso basi baby yanga chite it's like China is fine it's okay ndanafuza kuti sizokudandawulisana hayi sizondandawulisa yayi sizondandawulisa yeah Trump mankuti wake whatever. China's been doing naval exercises basically to test encircling Taiwan. Can you explain to us what your knowledge is of that? What do you think about that? Have you had any discussions with China? Well, I have a great that? relationship with President Xi, and he hasn't told me anything about it. I certainly have seen it, but he hasn't told me anything about it, and I don't believe he's going to be doing it. Does it worry you? No, nothing worries me. Nothing. So fuso ndikumate kuti Trump apanga shifti apita ku China kapena ati kumweko ku China ko ndi kuti kale Russia imene yana kuti yeah it's fine Taiwan ikunena kuti Taiwan yeah bizaso friend winaso imene ndi Japan nekuti China kapanga attack Taiwan ndikuti if a Japan tilowelera awuti tilowera militarily tilowelera nkhondo imene iyi chifukwa kupanga attack Taiwan ndipo panga attack Japan paliso kale ma tensions between China komanso Japan so chipwirikiti kunjaku chidakalipo so yeah umundimena nankhula Trump and pakali pano sitikudziwana kuti a Trump apulea nayo otani azi nena zomwe zimene apangira ku Russia kuti Putin is my friend Russia is my friend uku nzawo Zelensky akuthibulidwa kwambiri uku sapanga zomwezo kuti basi China is my friend we will discuss chani pamene uku Taiwan ikupita guys sama anthuwa 11.1 billion sindrama masewera Trump bulawapanga business that's all Trump bulawapanga business I don't know for so lina ndikumati ndifa yani Taiwan yakhana maganizo ogulazira zimene zonso zimene zikuchoka kwa ndani definitely business strategy imene ndiko America kumene awuzatu inu mukupusa mukugona kumene kwa Taiwan akuphana aliyense lopana akonzeka zida izitinazo isi zida izitinazo isi then Taiwan kwamba kugula mpaka za 11.1 billion US dollars China la iwe zida pakala wabena mabikwet so system yose it's a business muzivanga check kuti akupindula ndi ndani a Trump ndio atoba ndi nkhondo ya ku Ukraine apakula ndalama zawo zopitula 67 billion over 67 billion US dollars apa sobano afatengeza Taiwan basi it's a business
So guys, nkhani ndimeneyo. Thank you so much. Bebani chifukwa cha kuchedwa komanso chifukwa cha mabhizi ndina chifukwa ma-update amakhanga kuti machilokukira nthawi kuti pangana tipasire ma-updates. So guys, thank you so much.